Í góðum málum eftir 3-0 sigur í fyrir leikliðan í Finnlandi. Leikmenn finnska liðsins byrjuðu þokkalega, án þess þó að ógna marki FH af einhverri alvöru. Atli Guðnason fekk besta færið í fyrirháleik, fekk boltan eftir að skot Stephens Lennons fór að varnamanni, en Finnarnir komust fyrir skot Atla. Besta færi leiksins kom á 60. mínútu, Viðar Ari Jónsson fekk boltan á hærikantinum og sendi kanns fór á fjæstöngina, þar var Atli Guðnason mættur, en varnarmaður Latti náði að bjarga á 11. stundu. FH spilaði af skynsemi en Finnarnir buðu ekki upp á neina flugvöldasýningu og leiknum lauk 0-0. FH mætir ísraelska liðinu Hapoel Haifa. Fyrir leikurinn verður í Ísrael á 5. dag í næstu viku.